Ad-daru daru na'imin in amilta bima yurdil ilaha. Alam kubur yang penuh dengan nikmat akan didapatkan oleh dengan-dengan saq selamen irup ken dunia, mun karye, mun gaweqn perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, tican kenikmatan dalam kubur. Kebecat naran jelo kiamat ndeh. Oh ni, deh, cemus. Niki yang ditunggu oleh orang yang ada di dalam kubur. Lanjut, Ibu. Maka yang kedua yang dirindukan oleh penghuni kubur itu adalah doa dari anaknya dan keluarganya yang masih hidup di dunia. Tembus suara engke datang sintung niki, insyaallah. Nomor 2. Napi saq mun rindui, saq mun antih isiq dengan ke dalam kubur niki, ie ngantih doe. Eleq keluargen saq masih irup. Terutama doa dari anak keturunannya. Ie mun antih niki, Bu. Maka lamun araq bije niki keluarge anak keturunannya membaca doa, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Maraq kayen dengan saq mauq hadiah. Maraq kayen dengan saq tater ken pondok. Kecemoh. Cemoh luar biase. Lebih cemoh malik dengan saq menunggu doa dari anaknya yang masih hidup. Roh niki dalam riwayat pulang ke rumahnya selama 40 hari. Ngelining eleq pegedengan niki. Selaluqn saq nyerioq, napi ruen karyen bije jari. Sudahkah hartanya disodakohkan? Wah ndeq tebayahan utang? Kenaq ndeq caren tebagi harta warisannya? Solah ndeq caren tebagi. Tedoe ndeq nie siq keluargen saq masih irup. Tepesekir ndeq ken malem petang dase. Teperoah ndeq tu. Ie mun serminan. Maka apabila ada keluarganya yang mendoakannya, maka dia pulang kepada Allah dengan tersenyum bahagia. Lamun serminan bije jarin maraq pengiringan teniki. Ngaji, bersolawat, teperoah, tepezikir, oh, jamaah ke tetap timaq ke saq edaq, tetap nengat pebaca ke petihe siq anak ke. Alhamdulillah, kecemon ibu kembali kepada Allah dengan tersenyum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi sarafal umur litadbirih. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bismillahi ma sya Allah la yasukul khaira illallah. Bismillahi ma sya Allah la yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma sya Allah ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi ma sya Allah la ya'ti bil hasanati illallah. Bismillahi ma sya Allah la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Yang dewek tiang hormati dan muliakan, al-mukarramun, dani para tuan guru, wal-muhtaramun, dani para asatiz. Yang dewek tiang hormati pimpinan-pimpinan majelis taklim. Saq dewek tiang hormati dan muliakan segenap tokoh agama, pemuka masyarakat, kepala dusun, kepala desa, kepala wilayah. Yang tiang hormati pula segenap para tamu undangan, jamaah pengelingsir gubuk, pengelingsir agama yang tiang muliakan dan cintai, sanakda Al Ustaz Lalu Akhyar, hafizahullah. Singkatnya, segenap pengurus Majelis Zikir Al-Qadiriyah Naqsyabandiyah Asy-Syarifiyah, segenap jamaah laki bini, singkatnya, niniq mamiq sanak bija yang nunas agung ampura, ndeq mauq tao sebut pasengan pelungguh satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat dewek kun pelungguh sami. Yang tiang banggakan dan hormati pula sanakda Al Ustaz Jahri, admin Syiar Lombok niki, alhamdulillah, terus membersamai tiang pelungguh sami dalam menyampaikan dakwah-dakwah Islam. Mudah-mudahan Syiar Lombok teicanin insyaallah taala tepemolah segala urusan dan mendapatkan pahala yang berlipat ganda, serta bija jari neraq Ustaz Jahri niki menjadi para pendakwah yang handal di masanya. Amin ya rabbal alamin. Niniq mamiq sanak bija, singkatnya hadirin hadirat rahimakumullah. Nah, jari alhamdulillah. Pertama, tiang pelungguh sami telueq-lueq entan tebersyukur bahwa dari sekian banyak hamba Allah Ta'ala malam niki saq teicanin masih araq pekayunan, saq teicanin masih demen hadir, saq teicanin masih genem, saq teicanin masih mensang joang langkah ojok majelis taklim. Maka tiang selalu mengibaratkan niki tiang pelungguh sami saq hadir ibarat beras super. Allah Subhanahu wa Ta'ala niki kenyeke teok niki jamaah nggih. Saq aran dengan ngeok-keok niki, sampun ngeok beras, Ibu? Araq saq jari beras super, araq saq etaq-etaq, araq saq memutu. Mutu? Nah. Maka alhamdulillahi rabbil alamin, tiang pelungguh sami mangkin niki insyaallah yaq tejari beras super. Saq aran beras super niki berembe-rembe tan yaq temeq, napi-napi siq tepedaun, napi-napi siq tepekanduq meres doang. Nggih. Cumiq siq tiaq nyebur tengaq timaq saq bereng eq cumiq meres. Daun perseng, daun manis, saq jari siq taq nyebur masih meres. Tekompel-kompel sedaq sie masih meres. Napi lagi saq tepengoros peje ken atas. Mulen meres. Nah, maka insyaallah tiang pelungguh sami niki aden saq tetep istiqomah. Tican selalu berkeinginan, selalu ente melet tetep hadir rauh ken majelis taklim niki. Karena salah sopoq taman surge leq dunie adalah tu ken taoq dengan saq ngaji, terutama majelis taklim. Maka tiang pelungguh sami mangkin niki, lamun kayun, lamun melet, lamun temilih eraq melinggih eleq tu taman surge, maka melinggih juluq ken majelis taklim atau taman surge saq araq ken dunie. Nggih, tengahan silaq. Garepan, garepan. Aran ji ujan, alhamdulillah nggih. Mudah-mudahan tican tiang pelungguh sami tesaksian setiap detik, setiap tetes air hujan menjadi saksi tiang pelungguh sami kun arepan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, Ibu, nggih, bersyukur, alhamdulillah. Nomor selanjut, tiang pelungguh sami tebarang-barang bersolawat salam. Niki adalah kata kunci bahwa lamun mele, lamun kayun tiang pelungguh sami aru teterimaq doente, ndeq yaq mandek-mandek doente, adeqn saq langsung los teterimaq siq Allah Taala, maka tembeq juluqn setiap amal, setiap kegiatan, lebih-lebih setiap doa-doa tiang pelungguh sami, awali dengan bacaan solawat. Dalam riwayat taun teceritaan, Bapak Ibu, kenyeken saq margi Isra wal Mi'raj Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eleq to Masjidil Aqsa, yaqn margi Mi'raj. Eleq langit pertame niki bedoen lawang saq tejagaq siq malaekat. Maka malaikat Jibril mengetuk pintu langit pertama dan mengucapkan, "Assalamualaikum." Tejawab siq malaikat penjaga langit pertama. Napi basen, "Waalaikumsalam warahmatullah. Sai side saq engketuk lawang langit?" "Oh, tiang niki malaikat Jibril." Nggih, basen malaikat Jibril. Lamun base Sentung, sai kance, sai ngiring? Napi jawaban malaikat Jibril? Muhammad. Sopoq pasengan, sopoq aran saq sangat sin mulie, kenyeken saq tesebut pasengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pintu langit pertama terbuka. Ini menandakan bahwa setiap doa-doa tiang pelungguh sami, lamun temile teterimaq langsung, lamun mile tembus langit langsung, maka sertakan, pekancek, pemilu, pewajib adeq tepejuluq bai bacaan solawat. Ye tan tebedoe nunas bebas penunasan. Insya Allah, doa-doa tiang pelungguh sami akan diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Solat dan solawat satu kata yang sama, saq bedoe makna yang hampir sama. Solat niki adalah penghubung antara tiang pelungguh sami dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan solawat adalah penghubung tiang pelungguh sami dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Solawat niki diibaratkan kabel. Lamun lueq tatembace solawat, siri lueqan kabel tenyambung ojok Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun lueq tat sembahyang, siri lueqan uat kabel tojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka lamun mele doen teterimaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, lueq-lueq tat tembace solawat. Lamun temele teakui siq Allah Ta'ala, lamun temele tiang pelungguh sami mi'raj kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka perbanyak dan laksanakanlah kewajiban solat. Napi pengandikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alayya sholatan wahidah." Sai-sai saq bersolawat tipaq kon aku sekali, sallallahu alaihi biha asyra. Maka Allah yaqn bersolawat, maknan solawat dari Allah Ta'ala adalah rahmat, tican tibuq siq Allah Ta'ala. Pire? 10. Oh, kelueq nggih, nggih. Sekeq rahmat doang, ibu bapak, ye jadi sebab dengan tame surge. Napi lagi malik yaq 10. Kelueq, Bu, nggih? Mele mampuq, Ibu? Mele melueqan malik? "Man shalla alayya asyra." Sai-sai saq bersolawat tipaq kon aku 10 kali, sallallahu alaihi biha mi'atan. Allah Ta'ala yaqn bersolawat, yaqn ngican dengan niki rahmat, 100 rahmat, Ibu. Aneh. Oh, kelueq. Kayun malik begaqan. Mele begaqan malik, Ibu. "Man shalla alayya mi'ata marrah." Sai-sai saq bersolawat tipaq kon aku 100 kali, sallallahu alaihi biha alfan. Allah Ta'ala yaqn bersolawat, yaqn ngican dengan niki 1000 rahmat tican, Ibu. Maka, mawinan niki, Bapak Ibu, Kenyeken tesaq tiraq, nyeken tesaq teundang, kenyeken tesaq teintar-intar lamun base Bondir untuk bersolawat, sampunan tebaik meneng. Nggih? Bapak Ibu, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Tersebut pasengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sambung Ibu. Manusia saq paling pelit kena atas dunia bukan orang yang tidak mau bersedekah. Ndeq nape dengan saq ndeq milih senyum, ndeq nape dengan saq ndeq milih ngaji, tapi dengan saq paling pelit ken dunia adalah dengan saq lamun tucap pasengan Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndeq bae nguit sungapen, ndeq bae nguit biwih niaq bersolawat, melanjutkan dengan sallallahu alaihi wasallam. Niki dengan paling pelit. Nah, lamun temilih ndeq jari dengan pelit, sambung setiap mbe pun juaq tat nengah Ibu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki isite bersolawat, site zikir. Man shalla alayya alfa marrah. Sai-sai saq bersolawat tipaqken aku 1000 kali, lam yamut hatta yubasysyira lahu bil jannah. Maka dengan niki ndeq niaq meninggal dunia kecuali dia diperlihatkan, diberikan kabar gembira dari surga terlebih dahulu. Niki, Bu, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Anu ringan niki, Bapak, laguq kepeleq pahale, laguq berat tegawe, Ibu, lamun ndeq pekaso diriq ite. Maka alhamdulillah tiang pelungguh sami beduen majelis solawat, muq genem-genem tat bersolawat. Ape aran bacaan solawat itu, Tuan Guru? Araq niki piran penganten baru. Nyeken tekawin, lamun ndeq tekawin ndeq berajah syahadat. Lamun ndeq tekawin ndeq berajah istighfar. Lamun ndeq tekawin ndeq berajah solawat. Solawat juluq anak kebace, Allahumma sholli, tuwis. Karu nak milih tuwis, aroh nak tekapak isiq penghulu. Nggih? Laun juluq tuwis, unin tekene tesuruh bace solawat. Masih solah, masih mending. Bace solawat juluq, solawat, solawat, solawat. Nggih? Maksud niki adalah bacaan solawat. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Target diri tiang pelungguh sami, Bapak Ibu. 3000 sejelo bau. Wainaq. Terus na wainaq. Nggih. Coba bahas palen saq kalah si Tasya no. April bae menang mule. Sopoq jelo entah. Nggih, ndeq tependak-pendak bahas. Mule April doang aji juare. Laguq kajeq, gamaq anu bae Tasya jari juare. Ndeq tesadar niki sampe sopoq jelo tembahas, Ibu. Padahal solawat niki adalah harapan terakhir tiang pelungguh sami untuk mendapatkan surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu rahimakumullah, solawat niki harapan tiang pelungguh sami adalah adeq saq tican eraq mauq syafaatul uzma. Saget ibadah teniki, Bapak Ibu, ndeq cukup siq tiaq tame surge. Ibadah sembahyang saget ndeq cukup isiq taq pareken Allah Ta'ala. Ibadah sodakoh, ibadah-ibadah lain saget ndeq mencukupi untuk menjadi bekal tiaq parek ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dengan solawat salam kepada junjungan tiang pelungguh sami, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lamun tuah tican syafaat eraq wajib tiaq tame sur. Demen mi, Bu? Nani jean dekat tutuq-tutuq bah bersolawat. Laguq lamun telawan ngeraos, lawan, Ibu, nggih. Bem laeq sai, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Mauq tepahale niki, Bu. Laguq ampure tenjawab juluq. Niki akel anu semenaq kelalu beli gas. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nggih? Kecik-kecik endah suare. Dendeq elen tu sentung perempatan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli wa sallim alaih. Solahan. Laguq saq aran dengan ndeq selapuq demen nyerioq dengan bace selawat, Ibu, nggih. Eh, unin anu. Unin separuh. Araq maraq niki gen sentong. Dendeq maraq niki. Nggih. Dawek tuh. Ndeq selapuq dengan demen, Ibu, nggih. Dayan kodeq-kodeq suare. Adeq ndeq jari tekomen siq netizen. Ah, netizen niki dengan ye bener-bener diriq netizen niki, nggih. Eh, gamaq ye besoatan badeq tie unin. Macem unin ngucap padahal get bace selawat, Bapak. Nah, maka aden tehindari masih hal-hal maraq niki, nggih. Ye solah tujuan laguq timban ye langan taq tekanaq, engkah tebeng liwat, lemaq bibih wat niku jah ngebeng liwat wit tekene, maka bacaan selawatnya diperkecil. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sai-sai bace selawat, Bapak Ibu rahimakumullah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, maka malaikat dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye ngatung bacaan selawat tiang pelinggih sami ojok Rasulullah to Madinah. Ya Rasulullah, umat saq aran Baitil Hadi bin Hasan, nggih, ye bersolawat tipaqken pelungguh. Jari tiang mauq ke pahale, bapak ke mauq pahale endah. Niki keutamaan solawat, Bapak Ibu. Nggih. Araq sopoq kesah. Solawat doang juluq niki. Sampai jam pire niki ngaji? Jam 2, jam 4. Pelinggih Mam Kapung Galeng uleq. Tiang jaoq leq kapenanak. Solawat niki, Bapak Ibu rahimakumullah, ye tembace ken deket lamun teliwat ken kubur. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Niatan, ya Allah, ican gamaq pahale solawat saq mauq bace jari umah nie penghuni kubur. 550 teampuni duse, testop azab pendengan saq araq leq kubur niki, Bu. Bacaan solawat tiang pelungguh sami saq sekedar meliwat. Napi lagi saq mule sengaje tetokol bersolawat tetu. Napi base dalem riwayat? Ai engkau orang yang beruntung, bagaimana engkau mendapatkan kedudukan ini? Jari araq sopoq teketuan berembe tadahan kesolah pendait temnani. Wiq padahal gem tebuli air tegoncang sedoq. Tesiksaq ken kubur. Napi basen dengan niki bejawab, Bapak Ibu? Oh, nggih, wiq araq dengan liwat ken dikit kubur bacen solawat. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, ican gamaq pahalen solawat ke niki, jari umah dengan saq ken kubur niki. 550, Bu, tesetop azab pen jelo niki. Niki keutamaan solawat. Maka adit saq bermanfaat, pengelampan, pemargin, pelumbar niki lamun lumbar deket kubur, sampunan tiaq lupaq bace solawat. Hadiahan. Nggih, hadiahkan tipaq dengan saq meninggal dunia. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Inggih, Bapak Ibu rahimakumullah, sampun baruq temukaddimahan. Tiang yaq kematur sekecit doang niki nggih. Pertame, araq base niki leq dalam sopoq kitab disebutkan bahwa tiang pelungguh sami niki tesuruh, teanjuran, saling mendoakan. Bedoe tipaqken dengan-dengan saq wah bilinan dunie. Bedoe tipaqken keluarge jarin saq wah bilinan dunie. Adin saq solah kaye taoq takaqan tican siq Allah Taala tuken alam barzakh. Sengaq araq telu ye tantih laloq siq dengan saq wah ninggal dunie, Bapak Ibu. Nah, telu niki mudah-mudahan bau selesai mangkin Bapak nggih. Telu. Ada tiga hal yang dirindukan oleh penghuni kubur. Nah, jadi araq telu hal saq paling mun ngantih, saq paling mun rindui siq dengan saq araq eleq dalem kubur. Oh, telu. Nggih. Napi saq telu niki? Pertama, orang yang berada di dalam kubur menunggu kapan terjadinya hari kiamat. Niki, Bu. Piran terjadi jelo kiamat. Jelo kiamat niki ndeqn bau isiq tetung ibu nujut saq ndait. Cuma ciri-cirin doang ye teaturin, ye tican siq Rasulullah. Mbe salah sopoq ciri-ciri? Penoq maksiat ken dunie niki mangkin. Dengan wah sah lile gawe maksiat. Dengan wah engkahn perendeng yaq unikanen, lamun wah mele bermaksiat. Wabi maraq dengan jogang, nah, mangkin separo manusie mangkin. Maksiat merajalela. Bahkan araq sopoq ulama bebase, eraq di akhir zaman, kalimat paling bagus, kalimat paling sopan, kalimat paling alus eleq sopoq dengan adalah keliwat sekediq semeton. Keliwat sekediq semeton. Napi taun yaq betabeq, napi taun yaq kene keliwat sekediq semeton? Di samping kanan dan kirinya orang berzina di tengah jalan. Nauzubillah, mudahan te ndeq ndait niki, Bapak. Kire-kire wah terjadi mangkin niki, wah penoq, Ibu. Mbe kenan kiri kanan jalan, mangkin HP tegel, ye taun penggita. Ate ndeq nonton, solah ruen. Bete nonton, ah. Risih idap. Bahkan akan terjadi satu zaman lemaq tiang pelungguh sami yaq bebase, "Keliwat sekediq meton nggih, unin." Ite paling alus niki kalimat eraq. Karena di samping kiri kanan orang berzina tanpa malu, ken pengorong taun berzina. Niki, Bu. Onyaq-onyaq, Ibu, nggih. Maksiat merajalela. Kedua, perzinahan merajalela. Bimacem tan batur mangkin niki, Bu. Saq teparan aran zina niki, Bapak Ibu, alus onen dengan mangkin. Celingkuh ni. Celingkuh dia dengan dia. Zina. Lamun zina bareng-bareng wah pade merariq, hukumnya dirajam sampai mati. Niki hukuman ken agama, Ibu. Kawinan baik waneh onin. Tekawin babnya lain. Tekawin araq. Ndeqman petelang hukuman saq berzina baruq niki. Ndeqn bau telang. Lamun ndeq wah terajam sampai mati. Aneh, gamaq kemen takut, Bapak. Niki, Bu. Lindur. Bencana-bencana wah mulai penggitan, Ibu. Dengan wah mulai jauh dari ulama. Ndeqn bani rapet kene ulama. Ben kanak-kanak separo endah ulama. Kekuatan nyanyi unit tekene, ite nyaher. Kuat nyanyi datoq niku ni. Kenjulung ke gamaq taoqn dengan anu. Kene enak ngaji juk sentem. Bu. Nah, zaman fitnah, zaman akhir zaman, ma'aran niki, Bu. Nggih. Masih dian tekene akhir zaman, ndeq man-man kiamat. Bu, kelelahan nganti pire ribu taun, elen Nabi Adam sampai zaman mangkin niki, Soeharto pire taun nah meninggal dunia, Ibu. Ane kelaen ken kubur kene, ke nggih? Masih ndeq man kiamat, Bapak. Puq kengoneq naran kiamat, piran aran kiamat, tunin dengan ke dalam kubur. Ngoneq kiamat niki bagi orang-orang yang di dalam kuburnya mendapatkan azab dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngoneq, Ibu. Apabila orang itu adalah orang yang soleh dan bertakwa kepada Allah, maka hari kiamat itu terasa cepat Kelaguq lamun dengan niki pulih kenikmatan di dalam kubur, maka kiamat itu sangat cepat terjadi. Oh, kejelapen aran uni. Kejelapen kiamat. Berembe tanan ndeq demen insah Bapak Ibu ken alam barzah, ken alam kubur. Sengaq ye pulih, ye mauqen nikmat kubur, ambun surge tepengelekin siq Allah Ta'ala. Kuburen galuh sepengengat menjadi taman-taman surga kuburen. Berembe tanan ndeq demen kejelapen aran kiamat. Insah laloq entu alam barzah karena mendapatkan kenikmatan. Maka nikilah Bapak Ibu rahimakumullah, harapan tujuan tiang pelungguh sami. Mudah-mudahan teraq kenyeken tesaq tebait siq Allah Ta'ala di dalam alam barzah tiang pelungguh sami mendapatkan kenikmatan. Demikian pula almarhumah ibunda kita Hajah Baiq Sanisah, adin tican bait kubur beliau menjadi taman-taman surga. Senyum cemus solah laloq taun melinggih tu ken dalam kubur penuh dengan kenikmatan. Ad-daru daru na'imin in amilta bima yurdil ilaha. Alam kubur yang penuh dengan nikmat akan didapatkan oleh dengan-dengan saq selamen irup ken dunia, mun karye, mun gaweqn perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, tican kenikmatan dalam kubur. Kebecat naran jelo kiamat ndeh, ngene deh, cemus. Niki yang ditunggu oleh orang yang ada di dalam kubur. Lanjut, Ibu. Demam ngandut niki. Nah, betelusur be pokok tengaji, berembe bisa tedemen. Beselanggah, betelusur. Nggih, cara laeq niki jeq mamaq endah separuh. Mamaq, kedemenen mamaq. Selalu keleleq, kesolah ruan pamaqan. Nggih. Maka yang kedua yang dirindukan oleh penghuni kubur itu adalah doa dari anaknya dan keluarganya yang masih hidup di dunia. Tembus suare kedatang sintung niki, insyaallah. Nggih, timaq saq ujan. Peleq batana niki. Allahu Akbar, subhanallah. Andengah siq manten kementutunani. Araq manten keniki laeq tanaq beaq taoqn. Udinit nyebut aran nggih. Borong kebejodoh. Nyesalan nani kai borong bejodoh. Nyesal ndeng kanggoq telaeq. Kaget naran senine-senine tuan guru bilang jelon tejauqan berkat unin. Jurum sendeng kanggoq kelaeq unik kena. Bu, nomor 2. Napi saq mun rindui, saq mun antih isiq dengan ke dalam kubur niki, ye ngantih doe. Eleq keluargen saq masih irup. Terutama doa dari anak keturunannya. Ye mun antih niki, Bu. Maka lamun araq bije niki keluarga anak keturunannya membaca doa, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Maraq kayen dengan saq mauq hadiah. Maraq kayen dengan saq tater ken pondok. Maraq kayen dengan saq laeq ndeq bedait muq tekiriman bai ditransfer uang. Wi araq niki jamaah. Wah begoyan tu Brunei Darussalam. Kemudian dikirimkan cash 300 juta. Dengan saq taoqn begoyan niki laeq meninggal dunie. Muq tecatet aran nie. Yaq lain naq tebagi harta warisan endah. Kecemoh. Mauq beli mobil. Mauq tebeng endah ajin besi pondok ketu. Nggih. 300 juta. Kecemoh. Cemoh luar biasa. Lebih cemoh malik dengan saq menunggu doa dari anaknya yang masih hidup. Mawinan niki, Bapak Ibu rahimakumullah. Malam ketelun, malam kepituq, malam kesiwaq. Terus malam ke-40, malam 100 sampai ngehol dait bulan dait jelo. Roh niki dalam riwayat pulang ke rumahnya selama 40 hari. Ngelining eleq pegedengan niki. Selalu saq nyerioq napi ruen karien bije jari. Sudahkah hartanya disodakohkan? Wah ndeq tebayahan utang. Kenaq ndeq caren tebagi harta warisannya. Lolon nyiur saq 150 niki kena. Solah ndeq caren tebagi. Teduean ndeq nie siq keluargen saq masih irup. Tepesekir ndeq ken malam 40. Teperoah ndeq tu. Ye mun serminan. Maka apabila ada keluarganya yang mendoakannya, maka dia pulang kepada Allah dengan tersenyum bahagia. Lamun serminan bije jarin maraq pengiringan teniki. Ngaji, bersolawat, teperoah, tepezikir, oh, jamaah ke tetap timaq ke saedaq, tetap nengat pebaca ke petihe si anak. Alhamdulillah, kecemoh ibu kembali kepada Allah dengan tersenyum. Niki mawinan tiang pelungguh sami tepengadeq siq para ulama sampunan tiaq lupaq malam 40, lemaq 100, terus sampai kemudian 1 tahun dait jelo bulan, sampunan tebai yaq lupaq peroah, pesedekah, doe, pekirim keluhu petihe. Niki adalah hadiah paling beleq bagi orang yang berada dalam kubur. Hadiah niki adalah doa dari anak-anaknya yang masih hidup. Bau niki, Bu? Tamen niki, Bu? Tamen nggih? Bahasa Sentung kaduk niki. Pada bahasa. Niki, Bu. Doa. Apa nen tebedoe niki, Tuan Guru? Ane to apa? Doe, Ibu, ndeq kendait lagu. Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Ndeq kendait. Napi dait? Petihe doang dait. Nah, bagus petihe. Napi basem lagu niki sebut? Untuk almarhumah Hajah Baik Sanisah, lahal Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Kecemoh. Oh, bau, bau laluq ni, Bu. Maksud ketian niki sederhana, tak nyontohan, nggih. Ndeq saq laun ndeq kendait doe, Bu, borong ten doe pangeran ten niki. Borong ten doe keluarge saq wah ninggal dunie. Padahal dait tepetihe. Nggih. Bau niki, Bu. Nah, mulai terus iliq laun. Pedare amaq ke Al-Fatihah. Pedare inaq ke Al-Fatihah. Lamun bau sebut sekeq-sekeq aran, pedare papuq ke Fatihah, pedare baloq ke Fatihah. Lamun masih pedare toker kendah, pedare gonder kendah pedare. Terus nganang atas. Ane lamun ndeq bau siq sebut sekeq-sekeq, selapuq keluarge engke eleq keturunan amaq ke kace keturunan inaq ke. Lahumul Fatihah, ni tebace niki, jari niki. Nyampe langsung. Cemoh napa ndeq? Cemoh. Eh, lubetan comoh, Bu. Nikilah maka tiang pelungguh sami pengiringan tesampunan beng adeq niki, Bapak, nggih. 40, 100. Piran tetaq doa meniki tiang guru piran-piran. Kalau untuk orang tua tiang pelungguh sami, pangeran teniki, nden bau terbatas tatembaca doa, Ibu. Dendeq nak engkah sembahyang doang tatembaca doa. Peleq jasen pangeran teniki luar biasa. Mergen beleq betek, Ibu. Mergen tetau jari seninen dengan. Mergen tetau jari semamen dengan. Mergen tejari pegawe, mergen tejari tuan guru, mergen tejari ustaz. Jasen pangeran, nine maupun mame. Ak pinaq bale ni semeton ni becerite kaye laeq jari rumah anak. Ndeqn wah bae nyebut jari rumah nie kaye pedare amaq. Ak beli tanaq ni araq-araq 10 are jari rumah anak, araq-araq tao naq tao bebale ni. Nie ndeqn wah berembe jagaq ruen, kaye saget ndeqn wah rasaq pedaran meres, Bapak. Peje be kaye ben ngoros laun, pokok naraq jari rumah tite. Colet sambel kaye, sambel ceq care laeq, mun pe mejet munti. Sekedar doang kaye pokok naraq rumah anak. Bu anak niki, ya Allah, bijen jangke 13. Besin pikiran saq nomor siwaq ni kaye anak, ndeq jarin mauq sekolah. Aran kakaq sekolah unin, amaq kelalu begoyan be aku kakaq ke sekolah unin. Ye tepikiran kaye siq pedare inaq, pedare amaq. Ndeqn wah bae rasaq meres kaye. Bentek peraras tutu lain, Ibu. Engkah peduli rue rasen. Ku kaye bulu ndeqn wah beserang. Biam laeq tie waq. Ak lu pite anak-anak kem kenyeken mondok, kaye tu Mataram nani ya ah, pekirim beras araq-araq 5 kilo. Lampaq nyonjot kaye pangeran. Sit lo tepemetaq. Ndeqn peduli siang malem, wawahan ujan jeq kacang. Lamun ujan. Niki perjuangan orang tua tiang pelungguh sami. Maka doa yang kita baca setiap selesai sembahyang niki, Bapak Ibu, ye kurang, jauq tan kurang. Mule tan yaq pantes tiang pelungguh sami mendoakan pangeran teniki adalah setiap detik dan menit, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Malik mangkin jarak 2 menit, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Timaqan maraq niki ndeqman bau tebanding ruen perjuangan pangeran, Bapak Ibu. Timaq saya senggeqn mangkin, yaq tumbaqn pangeran niki dateng Mekah, eleq Sentung. Ndeqman bau sitaq bales ruen jase pangeran saq ceblus urin bukaan baluq niki, Bu, keperes. Menembe, Bu? Ndeqman bau tebanding ruen perjuangan inaq ate. Saq gandong 9 bulan 10 jelo. Ndeqman malik kenyeken te saq tepelihara, kenyeken te saq tepenyusu, kenyeken te saq tajah, tepesuap. Eh, tekompel bae nasiq tepebansuq juluq kaye laeq. Toloq ken sapah. Nggih. Tesebur, aq onin. Nian ndeqn wah nyampah inaq ate. Pokok saq araq siq tenyampah ite. Berembe kepeleq kasih sayang orang tua tiang pelungguh sami tipaqken anak. Pantas kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Da'watul walidah asra'ul ijabah." Doa seorang ibu lebih cepat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembeqn maraq niki, ya Rasulullah, basen sahabat. Sengaq ibu niki lebih penyayang daripada seorang bapak. Coba. Ning, nang, ning, neng, nang, ning, neno, ning. Et, borong, kaye abi ngandot laloq bedangguq, ning, nan, ae. Plek, tebukaq, kaye. Mune ninaq ate. Nguit tesi, terus nguit. Kataq penedem kaye inaq ate. Kemalem. Kejelo malem tet penyusah inaq ate. Isi ite, Ibu. Araq masih maraq niki bangge iliq inaq. Ndeq kewaq inaq gara-gara senine. Lanjut, Bu. Niki ruen perjuangan inaq. Maka sering-sering doakan. Jangan pernah terputus, karena doa dari seorang anak niki adalah amal saq ndeq terputus timaq saq dengan niki meninggal dunia adalah salah satunya doa dari anaknya yang soleh-solehah. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Kecemoh kaye. Gamaq anak enget, maran leq aku anak. Setahun kuah mati, 2 tahun kuah mati anak masih maran enget leq inaq. Niki care tembales budi. Niki pun ndeqman, Ibu. Dibandingkan dengan sakitnya ratusan uratnya terputus. Kenyeken saq lahir. 3,5 kilo sugul, Bu. Padahal araq seon setenge tame leq bapaq. Berembe tenan ndeq sakit. Inaq. Laguq wah naq ngeluh. Ite nangis sugul nie cemus. Selak pati dait urip. Ada orang yang ditanya, "Ibu," basen dokter, "niki mangkin antare due pilihan. Selamet bijem atau pelinggih meninggal dunia atau pelinggih selamet?" Bije miaq ninggal dunie, "Adeq nane, Pak Dokter, adeq be anak, selamet aku jaq, adeq kuah mati." Ibu yang mengatakan demikian, pokok saq selamet anak. Begitulah perjuangan seorang ibu. Bapak endah, nggih. Maka ada dua niki, Bapak Ibu, lamun tuah kehilangan salah satunya, telang kunci surga. Sekeq wah telang. Deduaan, duaan kunci surga. Sengaq enggaq-enggaq niki. Doa yang paling mujarab, ndeq perlu ngendeng-ngendeng tutu lain tibu. Ampure. Doa para tuan guru, para alim, para ulama. Nomor due, taoq nie. Doen Pangeran tejuluq jari azimat. Ie tenyalam. Inaq kelampaq. Bukaq imen kereng-kereng. Beng kepeng kene. Nggih. Tanjaqan. Lemaq lamun berangkat keranda mayatnya, keranda jenazahnya. Karin taq bedada, bae kenyesal. Kaye inaq akal. Ndeq kuah bae, mu tanjaqan 50.000 seminggu, kaye inaq kepiran kemelet, nyaq kandoq cumiq, kaye inaq ke ndeq kuah bae, mauq belian. Padahal gen araq loloq kepeng. Oh, kaong tenangis nyesel doang araq, Ibu. Sebelum niki terjadi, lamun masih irup Pangeran, berangkat kereng-kereng sambang. Jaoq leng kemerariq, Ustaz, Tuan Guru, oleq sekali due, abang izin nyambang Pangeran. Separo, ya Allah, kangkung gero mun jauqan inaqan. Ape nin inaq, lamun andeq anak kejauqan jande gemes kaken kangkung ni, laguq anak laloq jauqan, karan kangkung mun kelaq, kaye muq kangkung kuning. Gero. Melek sili bait ya. Kanggo pelit-pelit perekengan ken Pangeran. Napi pengandike Rasulullah sallam, "Idza tarakal abdu du'a lil walidain." Sai-sai saq girang lupaq ngadeq ndeq girang doe Pangeran, fa innahu yanqati'u anhu rizqu. Maka sungguh jalan rezekinya telah terputus. Maka lamun temilih bahagie leq dunie niki, Bapak Ibu, bahagiakan orang tua tiang pelungguh sami. Saq masih irup, bahagiakan. Laun nyesel, telaun lamun hedaq lemaq. Nggih? Doe dengan toaq teniki langsung tembus langit. Bau jari azimat. Tiang ampure. Ie doang jari azimat kinaq tuan. Bembe taun ken bangket, kuih borong ke baruq ndeq dait tebale misan, borong ke berangkat dia. Nah, mungkin diwah dait. Laguq mun taun ngantihen bae, mbe lemaq ngaji nane anak ke. Tu Sintung, oh, kejaoqan. Nanan wah bedateng Sintung. Mbe lemaq ngaji anak ke tu Batu Jai naq. Kejaoqan. Pokok saq base jaoq. Pira niki ngiring ustaz? Dia mengaji anak. Tuh saker timuq anak. Oh, iku aran rapet. Saker timuq maraq. Denoh dateng niki. Laguq cemos niki. Nah, mut. Jonjoq terus kecemos nonyo. Niki doang butuh tiang berangkat. Ah, napi aruan kelangan niki bapak ndeq wah takut ya. Enget ke niki base dengan toaq jari penter. Inaq kiliq julu, amaq kiliq muri. Naraq apa-apa kelangan tiang jeq pelaing. Doa nggih. Niki doa Pangeran. Silaq saq masih irup Pangeran te segera. Kerengan tersambang ibu nggih. Ya bae ngadeq. Ndeqn butuh haq tetanjaq Pangeran niki bu. Pokokne saq tesambang. Kecemoh. Apalagi majuan bayi enti masa ngerepot. Ye demen terepotan. Ase Allah Taala nggih. Macam tetep pikiran niki sanak da ustaz. Merariq tepikiran si inaq te, Pak. Nani merariq kanak. Sari mahal saq bayah. Pira jari mas kawin nani. Ye doang tepikiran. Beduen tanak masih tepikiran. Nani mame anakan bu lemaq. Bale langgaq nedaq. Lelah ane pebeliin bae kuan naraq iku araq sare dua taoq nanak. Sekolah bae. Ni lelah mikir. Nani ape aje pelanjen baing ketoji sangun nani. Nani kejaoq lemaq pesekolah baing kanak ketu Jawe lemaq jauq baing kededuaan. Nie gupuh. Susah. Kuase Allah Taala. Sakit barih te. Jari tuan guru, nie macuan nelpon. Beta mana kami di manuli. Biasa enti lamun koleq ngebel titit, nah desa dengah. Solah angen te. Ndeq naq tedem lamun ndeq holi ibu. Genampure berarti ade ketau ngoneq-ngoneq kemalem dayang kaq ngoneq tu bale. Nggih. Nie macuan nelpon naq tuan. Beta mana ke tuan guru. Masih keniki naq ngaji. Doen tebayang. Ndeq naq mesari lamun ndeq holi. Nih teperangan ibu nggih. Jangken tetoaq teperangan si inaq te. Jangken tecongaq. Jangken tejari. Ndaq lupaq niki doa. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Kebelo jari niki. Karing pire menit niki sanak dosa? Masih niki? Masih. Bengkahan baru niki. Doa dari anak yang soleh. Engkaq lamun temili, ibu, bijem tau bedoe, lamun temati lemaq, araq jerin doe, pesekolah agame, nggih, serahken guru ngaji. Nah, niki ustaz, yaq serahan anak niki ngaji, mudidik wesi pelinggih, mak serah mayung sebungkul, base niki, nggih. Amu terus, nah, searan dengan nyerah niki jari risiko. Lemaq lamun tepejojong amplop si ustaz, bajah dilah dindiq tengeromun. Gamaq. Bajah-bajah dilah diriq, perasa kuit bajah dilah. Sekali sebulan masih uiq bai. 5.000. Terus ngeleset. Gamaq 5.000, 5.000 diriq, oh ni. Coba tendeng pulsa jen internet, 50, 70 ben ngebeng anak kan. Lain tetajum separuh itu dengan toaq ni. Tao ngaji bijem ibu, lemaq kenyeket saq meninggal dunia, parek taq meninggal dunia niki. Ah, bae itu tuandang. Kelu lidah niki, kerong lisan. Gigi rapat, lisan kelu, bisah tao berucap apa-apa. Yang dibutuhkan ampure, anak yang bisa baca Al-Quran dan bisa mendoakan. Enggak mut butuh. Pilot jari nanak, memang. Ndeq tembutuh lamun ndeq tao ngaji. Ibu, maka kebahagiaan tiang pelungguh sami leq dunie niki bedoe anak yang soleh, soleh, soleha. Serah ngaji, ken guru ngaji nggih. Nah, lemaq araq jari pebacaq tedoe, araq jari solat jenazah teniki Bapak Ibu. Araq jari doen, karena selama tiang pelungguh sami berada di alam kubur, yang dinanti niki adalah, yang dirindukan niki adalah doa dari anak-anak kita yang soleh dan soleha. Terakhir, nomor telu. Yang dirindukan oleh penghuni kubur adalah laporan dari malaikat. Nah, jari saq ketelun saq mun rindui siq dengan leq dalam kubur niki adalah laporan dari malaikat. Laporan api kenen? Laporan bahwa leq dunia niki bije jarin dengan saq meninggal dunia niki, ye jari dengan pacu. Genem ngaji tun ye bijem. Ye girang sembahyang berjamaah bijem. Ye girang hadir leq majelis taklim bijem. Jari dengan saq bermanfaat bijem tu, ye basen malaikat melapor kepada orang tersebut di alam barzah. Ye mun nantih niki laporan malaikat tentang keluarganya yang menjadi orang-orang baik. Sengaq eraq niki, yaq tepedait, tepesopoq kance seluruh keturunan te saq solah, saq beriman niki, Bapak Ibu, tepesopoq teraq lamun pade keyakinan, pade tan eder, pade akhlak, pade tan beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki kance tepesopoq eraq. Maka harapan tiang pelungguh sami niki mudah-mudahan Ibunda Hajah Baiq Sanisah teicanin siq Allah Ta'ala, ada malaikat yang dikhususkan oleh Allah Ta'ala melapor, "Ya amatallah, Hajah Baiq Sanisah, bijem tu jari pimpinan majelis taklim. Bijem selalu mengajak orang untuk ngaji di majelis taklim. Bijem selalu menjadi pimpinan bacaan-bacaan solawat." Maka almarhumah niki akan tersenyum bahagia mendengar kabar bahwa bije jarin adalah orang-orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq telu doang, Ibu. Araq telu niki, mun ngantih. Telu doang niki kelueq penjabaran, nggih, Bu. Maka eleq saq pertame, kedue, dait ketelun, mudah-mudahan gamaq seluruh keluarge tiang pelungguh sami, terutame inaq amaq te, pangeran te laki bini, aden saq tican pertame, aden mauq bae saq teparan aran, lamun base Tulauq, base jamaq-jamaqan, besuhun. Nggih, base kasar malik towok ken isiq duen bijen. Karena ada dalam riwayat disebutkan, dengan saq ngantih kuq bae. Padahal ada orang-orang kenyeken rogot maraq kayen dengan rogot bagiq, Ibu. Napi saq mun rogot niki? Mun rogot duen-duen para imam masjid, para imam solat berjamaah. Napi basen? Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Urr, unin kuq pelai, Ibu, berogot mendapatkan pahala dari doa-doa yang dikirimkan oleh para imam masjid, oleh pimpinan-pimpinan majelis taklim, oleh pimpinan-pimpinan yang doa niki. Berogot ni, Bu, makayen dengan rogot bagiq. Maka ada seseorang side berembe tadah muayah ndeq melalu berogot? Ndeq kaq berogot tiang, ya. Khusus lolon bagiq tepenalet ke siq anak. Buaq lueq, ndeq kaq lu berogot-rogot. Ukaye saq lain berogot, Ibu, aneh. Tege ntaq ngadeq berogot. Bayangkan dengan laeq kenyeket saq kodeq-kodeq niki berogot bagiq, Bu. Dengan gerek bagiq. La ilaha illallah, beh bungkak siq duin pandan. Araq jeneng penglang sekediq niki, atau bagiq ugal niki, nggih. Pluk kunen, Bu. Nyontloq maraq niki tan jeneng penglang. Eleq duin pandan niki, banen telu bosah-osah lumbait tetu dalem duin pandan. Isiq demen teberogot. Saran berogot, pire laloq naq baun te Bapak. Laguq bedue telu ulun bagiq tegerikan telangsung niki, maka itulah keutamaan dengan saq bedue bije jari saq selalu mendoakan orang tuanya. Maka terakhir harapan tiang pelungguh sami, ken tadah pengiringan niki lebih-lebih mangkin niki ken bulan Sya'ban. Nggih. Selalu tiang pelungguh sami dianjurkan berdoa, "Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Ini neq kaji, berkahi kaji ya Allah ken bulan Rajab. Berkahi kaji ya Allah ken bulan Sya'ban, dait sampean umur kaji ya Allah sampai bedait kance bulan Ramadan. Bulan Sya'ban niki Bapak Ibu, pas tiang pelungguh sami totiaq nyampean doa. Karena amal tiang pelungguh sami niki ye taun tangkat mangkin niki. Ye taun tangkat amal. Sampai piran? Lemaq ken malam nisfu Sya'ban. Disebutkan dalam sebuah hadis, ken malam nisfu Sya'ban niki endah ye taun uleq roh niki Bapak Ibu. Roh orang yang sudah meninggal dunia niki uleq ken malam nisfu Sya'ban. Karing semendaq niki insyaallah nggih. Napi basen wan saq uleq? Meminta kasihan, nunas hadiah, nunas doa lengan tiang pelungguh sami saq masih irup. Nunas hadiah. Wa yaqifuna ala abwabi buyutihim, nganjeng tu ken julun lawang taoqn. Niki taq. Mun serioq sermin bai baloqn, anak jarin saq mendot ileq balen. Araq ndeq dengan jari doa, araq jari dengan pekirim petihe, araq ndeq dengan zikiran. Niki yang beliau lihat. Nah, lamun araq jaq kecemoh ni, Bu. Kecemoh malam nisfu Sya'ban. Terus lemaq ken malam Lailatul Qadar. Terus malam dua hari raya. Terus malam tanggal 10 Muharram dan setiap malam Jumat dan malam Jumat awal bulan Rajab. Bulan Rajab liwat, bulan Sya'ban mangkin niki, amal tiang pelungguh sami diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dait bulan Sya'ban niki adalah bulan diturunkannya ayat Al-Qur'an, perintah tentang kewajiban bersolawat kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napi manik Allah Taala? إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hai orang-orang beriman, tiang pelungguh sami niki teperintahan bersolawat, bersolawat salam kepada Rasulullah. Niki perintahnya diturunkan di bulan Sya'ban. Perintah selawat niki Bapak Ibu. Nggih? Maka alhamdulillah mauq tengiring ken bulan Sya'ban niki. Pertama tiang pelinggih sami kenyeken temelinggih ileq majelis taklim, insyaallah mangkin tangkat amal tiang pelungguh sami niki sebagai amal yang diterima. Sai-sai saq melinggih sendaq ileq majelis taklim, tican pahale maraq dengan merdekaan 1000 budak. Sai-sai saq nyerminan wajah orang alim, wajah para ustaz, para tuan guru ileq majelis taklim, tican pahale maraq nie besedekah kadu 1000 ekor kuda di jalan Allah. Sai-sai saq berucap salam tipaq ken dengan alim, maka pahalanya lebih baik dari ibadah 1000 tahun. Melinggih meniki, Bu, sendaq doang sejam. At demen, at ndeq, at nulis, at ndeq. Ambet telusur, ambet selanggah. Dateng meleq deriki, sendaq doang. Wabi pire dam, lamun yaq temisalan pahale niki kepeng, Ibu. Pire dam wah tenjauq niki kepeng. Laguq alhamdulillah. Untung bai Allah Taala saq ndeq wujudan ruen pahale niki, Bapak Ibu. Bu, mbe to taq ngoloq unte entah. Nggih. Mbe te taq ngoloq jaran saq 1000 niki, Bu? Mbe te taq ngoloq? Nikilah maka pahala niki digoibkan, ndeq ente konkret. Kelaguq mut idap, idap saq mauq pahala niki, Bu, kebaikan tican, tenang tandur, solah angen, dan niki bagian dari cara Allah memelihara kebaikan-kebaikan saq wah gaweq siq panjaken, nggih. Maka Bapak Ibu rahimakumullah, tengiring di bulan Sa'ban niki juga endah Ye taoqn teterimaq pahale-pahale bacaan Quran. Lueq-lueq bace Quran, Ibu, nggih, bijem suruh ngaji, nggih. Terus, leq bulan Sya'ban endah, Bapak Ibu, teampuni dose ente niki, Bapak Ibu. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala yaqn pedateng sopoq bulan yang mulia bernama Syahrul Ramadan. Adeq tican teampuni dose sendeqman tetame ojok bulan Ramadan. Lemaq malam nisfu Sya'ban, bagi pelungguh sami ibu-ibu khusus saq ndeqman kadaq puase naruan, nggih, saq bedue utang. Saq bedue utang puase, lemaq kebaneng kadaq ke melen, asing kadaq bapaq belakuq be kejelo ndeq naon aran dengan naq puase. Kadaq aruan. Nggih? Nah, niki Bapak Ibu, mudah-mudahan pertame baruq pembahasan tiang pelungguh sami adalah berembe care aden tesaq, napi aran, tican keluarge jarin saq milinan niki mauq teteluq-teluqen baruq niki, nggih, mauq doe leq tiang pelungguh sami, serte mauq endah kenikmatan dalam kubur aden ke kesemendaq naran jelo kiamat, unin, nggih. Nah, niki lamun nikmat dalam kubur dengan Bapak, ukale ngeraq, malik tanan ndeq tican kenikmatan, nggih. Kemudian mendapatkan laporan terbaik dari malaikat bahwa bije jari niki, ye jari dengan soleh-soleh. Dalam riwayat disebutkan, dengan saq melinggih leq pengajian, menyebabkan diampuni dosa orang tuanya. Anden tiaq dengah basen arwah, roh keluarge tiang pelungguh sami saq meninggal dunia niki, Bapak Ibu, ndeq taoleq-oleq leq pengajian niki. Napi base? "Hai anakku, momot, tetujuan ndeq moleq-oleq ka, bagus senges, karanken kubur ni." Ye basen arwah niki, lamun serioq sermin ruen keluargen, ye dateng ileq pengajian. Oh, husuq dengah pengajian, husuq bersolawat. Ye cemoh, sebagian ku ndeq moleq. Laguq tiang ku berembe tetan ndeq oleq. Nggih. Sebagian ndeq oleq te anak, kecemoh laloq keni, enges laloq idap ke dalam kubur. Nikilah salah sopoq keuntungan orang yang hadir di majelis taklim, orang yang hadir di majelis solawat, orang yang hadir di majelis zikir, menyebabkan dosa-dosa orang tuanya diampuni, baik dosa orang tuanya yang masih hidup maupun dosa orang tuanya yang sudah meninggal dunia. Nggih. Nah, sekedar niki Bapak Ibu, mudah-mudahan araq manfaat. Lemaq lanjut malik, wah, begaqan malam niki sekitaran jam 11, nggih. Mudah-mudahan sekali malik tiang pelungguh sami saling mendoakan. Adeq lueq kance saling doe, nggih. Tiang tetep kematur niki, adeq saq tame bae dalam doe ke tiang setiap tahajud niki ampure. Allahummaghfir man ahsana ilaina, wa liman lahu haqqun alaina, wa liman awsana wastawsana wa qalladana bidu'ail khair. Ya atur ke tiang baca Fatihah. Adeq selapuq te niki tame dalam doe-doe niki, nggih. Pelungguh mena doe tiba adeq sehat, nggih. Ngaji insyaallah jelo malem, Ibu. Atau ndeq berangkat, nengkaq pire bijem, Tuan Guru? Araq telu. Kenyalah, romboq, base jamaah niki kemolah. Romboq, Tuan Guru. Berembe taq katao ngeromboq? Eaq kaq ngeromboq, "Assalamualaikum," one borong kejari none kene. Sekedar niki, pengiring baca suratul Fatihah, kita khususkan untuk almarhum Ibunda Hajah Baik Sanisah. Mudah-mudahan Allah jadikan kubur beliau menjadi taman-taman surga, mengampuni segala dosa salahnya, menerima segala amal baiknya. Lahal Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdal hamidin, hamdasy syakirin, hamdan na'imin, hamdal mustaghfirina bil ashar, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Waghfir li jami' ahlil qubur aina ma kanu min nasabi abaina wa ummahatina, wa'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ij'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan, wa la taj'al qabrahum hufratan min hufarin niran. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma ij'alna jama'atal mutahabbibin ولا تجعلنا جماعة المتفرقين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. لنا ولها الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي، آمين. Matur tampi asih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.